Nā, i tēnei rā, 49 tau ki muri nei, ka whārikihia atu te pētihana reo Māori ki mua i te aroaro o te Whare Pāremata. Kātahi anō te kāwanatanga ka kī ake, ka eke te 50 o tēnei kaupapa whakahirahira ki te taumata tahi i roto i ngā kaupapa hei whakanui mā rātou a tērā tau. Inā rā hoki te nui o te kaupapa nei i whakakorikori nei i tēnei whenua arā kia āta maimoatia tō tātou reo taketake. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Te Petihana mō te Reo Māori, he kaupapa kua tāmokotia ki te hītori o Aotearoa. Kia hiwera! Kia hiwera! Inamata nei kua whakarangatiratia e te kāwanatanga. Harikoa rawa atu ahau mō te 50 tau a tērā tau. Kua āpitihia te rā whakamahara i te tukutanga o te petihana reo Māori ki Pāremata ki te mana ōkawa a te kāwanatanga. The word that means discussion. Kōrerotanga. Tērā e karanga ana kia whakaakona te reo Māori ki roto i ngā kura. Ki te kore te reo, ka kore te iwi Māori. Ana i taua wā, āe he tika tāhau i te mokemoke, mātau, Hoi anō, i roto i ngā tau ka tokomaha ake te hunga i aro mai. Ko te uri Airihi nei ko John McCathy tētahi i amo ake i te petihana. Ko te nuinga o ngā Pākehā kāore rātou e whakaae, so ka kōrero whakahāwea ki a mātou, ah, rubbish, engari ko tō mātou kaupapa, ko tātou kaupapa, he, he kaupapa Roa he kaupapa tawhiti. Āe rā, he tawhiti te haerenga mai mai ki mohoa noa nei. Ina karangatanga maha, tena koutou katoa. He reo e mānawatia ana e te tini me te mano. Nau mai, haere mai, whakatau mai. I te tino matakai pea a Aotearoa ki te ako tō tātou reo Māori. So, kāre au te, te tino pouri kei ta, kei ta hari te koi ināianei. Hei te tau koroī ka whakanuia hoki te whakataetae kapa haka tuatahi. Te 40 tau o te kōhanga reo, tatū atu rā ki te Ture Reo Māori. Ana, ka tae mai ki tēnei wā, ko Tū Te Mātāwai, arā nā whāinga kia whakahoki anō tēnā ki ngā kāinga, ki ngā hapori, ki ngā iwi, Ki reira whakarauorahia ai. Koinei te wāhi i tāpaetia ai e Ngā Tamatoa me te Rōpū Tauira Māori te petihana mō te reo Māori. Ka mutu 30,000 katoa ngā waitohutanga. Engari ko te pātai nui kei te ahu pēhea te oranga o te reo ināianei? Kei te pakanga tonu, kāore anō kia tino ora. Whakatairanga te whakatairanga, te whakanui te whakanui, engari hei a ia te motu arawai kia kawe te reo ki roto i ngā kāinga ki reira kōrerotia ai, mā reira e tohu ai ko te mauri ora o tō tātou reo. Me maumahara e tātou te pakanga nui, ā, e haere tonu ana. Haere mai. Eke ana te kōrero kua tawhiti kē te haerenga mai o te reo, kia kore e haere tonu. Te Okiwa McLean, Te Karere.